Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters! Y awor, Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Sincerely Carolina is powered by Lindy Boutique, Pro Frame, Gelatissimo, Neutrogena, and Purina. And the next one, but today we're going to focus on local parents. So just letting y'all know. Thank you. Promé ku mi sigui mi kier bisa danki na Sapi Mix Studio pa duna mi e oportunidat pa papia di lokual ku mi kier papia, kosnan ku ami ta haña ta importante. Thank you. Thank you to my awesome sponsors as well. Danki na Lindy Boutique, na The Shelf i Pro Frame. Kòrda ku nos tin Learn and Win Wednesdays, so mi ta bai hasi un quiz basá riba something that we talk about today. Anto no Tur e quizzes-nan ta moeilijk, ok? Um, bo, bo participa, si bo tin mas ku un account, I see y'all. Bo por click, anto si bo haña fout, anto bo ta bai back na bo otro account. Mhm. Mi ta wak boso tur siman. I love it. Um, i boso por gana un mug di Delfts Blauw di The Shelf. Uh, mi tin ku bisa ku mi ahusanan ta hopi cute. Very, very cute. Si bo ta un hende manera ami, e gusta blauw masha hopi mes. Anyways, um, without further ado, mi kier a bisa welcome na tres awesome ladies sinta den studio ku mi. Y shout out na Oriana ku ta sinta in the back if y'all see her at some point. Ku arrange this awesome episode. Thank you, Oriana. But alright, um, mi ta bai wak na mi left. Misha, si bo por introduci bo mes, personan ku no conoce bo ainda. Un tiki di bo mes, anto eri nos ta sigui ku e otro guestnan. Sure. Mi nomber ta Misha Raymond. Mi ta traha como GZ-psycholoog na Respaldo, na Kinder- en Jeugdpsychiatrie. Mi a haci tambe un, ja, specialistische opleiding, un un curso specialist, specialistico. Specialisa. Specialisa, juist. Infant Mental Health Specialist. Dus e ta enfoca riba problematica, dus comportacion problematica si ka muchanan di sero pa cinco aña, anto Ya, kon bo ta yuda e mayornan den famia pa anda ku e problematika aki, pa komprondé e komportashon eigenlijk. I mi ta bezig ku e opleiding di systeemtherapie. Dus ku mi ta bezig pa spesialisá den ya family therapy. I algu na banda. Mi ta parlamentario tambe desde sèptèmber aña pasá. Hopi kos going on. Mi ta drumi si. Sometimes. Ok, good. Esei ta hopi importante tambe. Um, pero ok, um, mi mi ta bai djis puntra even pasobra mi ta haya inderdaad parents tin ora ta puntra mi kiko e verschil between un GZ-psycholoog, dus un gezondheidspsycholoog, ku un regular of non-GZ. Aha, correcto. Um, ora bo kabi studia di bo master, dus ora bo completa bo master, bo ta psycholoog, bo ta um, basispsycholoog, y ora bo hasi un postmaster opleiding di 2 aña, bo ta specialisa un tiki mas in depth den diferente problematica, y ora bo ta, bo ta cualifica pa un GZ-psycholoog. Na 2019, Pa prome bia nan a organisa e opleiding den Caribe. Oh, nice. Dus e tabata psicologen di Aruba, Corsou, Bonaire, Sint Maarten a dumei. Dus tabata 17 participante. Dus y casi tur nan ta casi cla caba. Nice. Dus esey ta bon. Si, prome bia lo worde organisa den Caribe. Y bo por a wak e interes ta tey. Pero bo por a wak tambe cu nos psicologen den regio ta basta equipa caba. Pasobra nos no ta warda opleiding, nos ta go ahead. Correcto. Wak tur nos por haci riba nos mes caba. Dus esey tabata hopi bon. Awesome. Ok, mi ta esey ta importante pa splica. Y tambe e verschil den diagnose, toch? Un basispsycholoog no tur ora por haci un diagnose versus un GZ-psycholoog. Klopt. Ja, como basispsycholoog bo por stellen een diagnose, maar e mester ta haci conhuntamente cu un GZ-psycholoog of un psychiater. Dus e mester tin, ja, mester tin hende cu ta tin toezicht over mm trabou, anto tambe diagnose cu bo ta stel. Ok, super. Thank you. Mi ta puntra pa e ta un tiki clear. Tambe mi kier bisa tur hende cu ta tuned in, esaki ta un live episode. Mi sa tin ora nan ta pre-recorded, tin ora nan ta live, esaki ta live, dus bo por puntra pregunta riba Facebook comments, mi ta wak e. Anto mi ta haci mi best pa nos haci esaki nan durante episode. Alright, Minerva. Mi nomber ta Minerva Hernandez, mi ta mama di tres yu. Mi tin un yu di 11 aña cu ta yama Ellison. Y un mucha homber yama Gavin di 10 aña. Y un mucha muher di 7 aña cu yama Emily. Esey ta. Awesome. Un djis nos ta bay un tiki di pakico bo ta sinta na mesa awe, right? Alright, Annecy. Hallo, bon tardi, bon tardi tur presente. Ami ta Annecy, docent, anto mi ta maestra na Skol Caiquetio, skol di enseñansa special. Anto mi ta trahando nan caba pa 19 aña, otro aña oh. 20 aña trahando nan. Anto ja, mi a dedica eigenlijk ora mi a caba na 2003 mijn opleiding na IPA. Mi a cuminsa di biaha eigenlijk, m'a studeer af na Skol Caiquetio mes. Anto di nan di biaha m'a haya oportunidad di traha nan. Dus nan a werk mi in. Anto esey a pone cu awoki ta 19 aña trahando. Na 2014 m'a haci mi masteropleiding riba Special Ed Education. Nice. Dus awor ja, mi tin un par di aña trahando, experiencia completo eigenlijk na Skol Caiquetio. Y den tur e añanan m'a pasa eigenlijk den tur klas. E aña aki mi a cera e ultimo klas cu mi tabata falta pa traha den dje. Dus m'a traha den tur klas. Nos ta bay di grupo 1 te grupo 7. Pasobra e ta special education, esey ta pone cu e slow learners. Dus nos ta duna nan un aña extra. Dus en bes di 6 e ta skol basico, en bes di 6 e ta bira 7. Anto echt pa traha na pace di e muchanan. Anto mi ta traha nan eigenlijk mi ta yama mi mes un maestra di curason. Pasobra mi ta traha cu hopi gana. Lanta tur mainta cu hopi gana di traha. Anto mi ta sinti cu eynan ta mi lugar, trahando cu nos muchanan special. Awesome! Mi ta hopi contento pa scucha esey. Mi por scucha e passion, anto echt e dedicacion na e school. Esey ta super y mi tin cu bisa si cu regularmente mi ta encontra diferente maestranan door di mi trabou voluntario eigenlijk, masha hopi mes. Anto mi ta wak con nos ta haci nos best como un isla chikito, basta pa work with the resources we have. Nos, ja, tur caminda recursonan semper lo ta limita, pasobra semper tin bay tin algo nobo, anto cu ta mas nice. Pero sigur como isla esaki ta un realidad y mi ta wak hopi maestranan cu tin hopi smaak di traha y bay dilanti y usa locual cu tin, dus mi ta hopi contento. Mi tin cu bisa cu Speciaal onderwijs ta un extra touch. Mi ta For bisa ta tuma un maestra special pa traha na speciaal onderwijs. Sigur cu si. Anto, por ta nos por dive right into that, right? I mean, mi ta kere cu, ah, tin saludos caba pa mevrouw Annecy. Oh. Si, mi ta manda saludos di biaha pa tur mi coleganan cu steun mi, cu tey ta scucha awe tardi. Danki pa tey, anto volg nos. Fantástico. So, mi tin un pregunta. Y ta algo cu mi ta scucha mas biaha, no? Mi ta kere cu Esaki mi opinion y tambe con mi ta wak educacion en general. M'a studia na Aruba, dus mi basis y voortgezet. M'a bay Hulanda prome, esey no tabata pa mi, m'a bay Merca despues. Y m'a haya oportunidad tambe na Merca den mi estudio di por a traha cu diferente scolnan, incluyendo educacion special, den inclusive classroom settings, pero tambe den echt special ed courses y classes. Y mi tin cu bisa cu mas y mas mi ta sinti cu na Aruba nos ta door di e sistema Hulandes eigenlijk cu ta hopi parti den pida pida, right? Di un edad hopi yong muchanan ta wòrdu bo sa, geschuif un caminda, anto despues even si nan bai basis cu ta wòrdu considera educacion regular, despues di zesde atrobe nan ta wòrdu parti atrobe y mi ta sinti cu nos a agrega mucho hopi peso eigenlijk riba locual cu nos ta considera miho educacion of e, bo sa, e ya, muchanan cu ta mas sabi, whatever that means. E ta mi ta haya such a short period eigenlijk di bo educacion y di bo carera en general. Y mi ta kere cu esaki tambe tin un impacto den con nos hendenan ta wak personanan cu por ta no ta fit e box di un VWO of por ta even un HAVO, right? Con Annecy su experiencia ta den educacion como maestra pa cu esaki, pa purba por ta mayornan cu ta yega y nan ta sinti te hasta fastioso, pasobra ta casi sinti manera the end of the world to some parents pasobra di e social pressure ei? Con gespreknan aki ta bay of como experiencia? What do you see? Kiko bo Well, comparti cu eigenlijk, nos? den tur e añanan trahando, mi experiencia ta gewoon, mi ta bisa, tremendo. Naturalmente dificil pa un mayor. E ta bira dificil door di sociedad mes. Dus nos comunidad ta haci'e dificil, ma hopi biaha ainda den comunidad nos scolnan special eigenlijk, mi no kier bis'ele, pero mucha ta bay un scol bobo. Dus ta wòrdu bisa asina den comunidad. Of un scol cu ya, mucha ta menos. Pero en realidad e no ta esey. Ami ta bisa, e mucha cu yega cerca nos, berdad, ta un slow learner. Y mas y mas awendia tambe nos ta haya muchanan cu problemanan di comportacion. Pero e ta dificil pa cu e mayor y es manera m'a bisa, no ta asina dificil. Ora e mayor yega cerca nos, mi ta papia echt specifiek scol Caiquetio awor aki. Mi ta bisa cu na final nos tin mayornan cu 360 grado, segun mi ta coy chikito. Nan ta cambia hopi di pensamento. E ta loke nos ta brinda nan. Scol Caiquetio eigenlijk ta brinda un scol di amor, un scol caminda nos ta bira un famia. Anto, esey ta e prome cos cu nos muchanan ta sinti al riba e prome dia di scol. Nos ta zorg pa un welcome tremendo, caminda mucha ta sinti su mes cu e ta parti di nos, cu e ta bira parti di nos. Mayornan tambe, mi sa cu tin mayornan cu nos ta invita nan pa e prome dia di scol y ya caba nan ta wak un diferencia di e mucha. Naturalmente tin algun di nan cu ta bira even e prome dia hopi dificil pa mama, pa e yiu, pero naarmate cu nos ta bay, e bo ta wak cambio. Facil e no ta, pasobra cu pa bo tende cu ya bo yiu a wòrdu getest y e tin cu bay un scol special, e no ta algo facil. Pero ora cu e mayornan yega y e muchanan ripara kico nos ta brinda na educacion, eigenlijk mi mester bisa cu practicamente e diferencia ta cu e educacion ta na Papiamento. Paso practicamente nan ta haya tur cos cu un scol basico ta haya. Por ehempel, un mucha cu yega grupo 5 ta haci examen di trafico, verkeersexamen. E unico verschil ta cu ta na Papiamento. Vragennan ta keda igual, igual. Dus e diferencia ta e Papiamento y na scol Caiquetio un diferencia hopi grandi ta cu nos ta enfoca riba un scol trahando riba cinco balor. Caminda nos ta pone atencion na cinco balornan cu ta respet, cariño, confianza, responsabilidad y famia. Anto, from day one, nos ta mustra nan kico nos kier di e muchanan pa cu esey. Pa cuminsa na respet, cu anos ta brinda nan e momento cu nan ta drenta nos scol. Cada un mucha cu ta diferente, pa nos ta igual. Nos ta siña nan cu it's okay to be different y nos ta trata tur mucha igual. Anto, esey nan ta sinti, cerca nos caba como maestro. Nos tambe ta trata otro na scol cu hopi, hopi respet entre nos como maestro. Anto e muchanan ta sinti esei. Mi ta kere anto esei, mi ta kere esei ta e e e e cherry riba e bolo pa ku skol Caiquetio. No, y mi ta hopi contento pa scucha inderdaad e cinco balornan. Ta balornan hopi bunita. Y atrobe, no, mi ta kere cu leading by example ta hopi importante, inderdaad. Expectativanan hopi biaha como mayor. Fe, ja, fe momento cu por ta e mama ta na estado caba, tin un projection di por ta con cos ta bay cana ante un futuro. Mi tin mayornan den mi episode tambe cu ta bisa pasobra nan ta cuminsa na prome cos cu ta mas importante ta cu e baby ta gezond, anto poco poco cu nan ta comparti nan nieuws cu otro hende e expectations nan ta cuminsa hisa y leu a leu nan mester bay back na e being in touch cu what really mattered from day one cu ta cu e ta gezond y contento. Pero ta moeilijk, right? Ta moeilijk pasobra nos nos no ta biba den un bubble, nos ta biba den un community, un sociedad cu tambe ta impacta con nos ta wak bida eigenlijk, no? Minerva como mama, paso mi ta kere cu, of course, sa scolnan ta haci nan best pa provide un environment cu ta safe. Prome cu Alison y Gavin a bay scol Caiquetio, nan a bay cerca Uleike, por ehempel, tambe ta un super nice environment, cu ta hopi welcoming, pero nos sa e realidad ta cu no tur caminda esey ta e situacion. Kico ta aporta consehonan cu nos por duna na hendenan, no necesariamente mayornan, pero just nos community in general, ora cu ja, nan ta wanta ideanan aki cu eigenlijk, manera Anastia bisa, no ta ni berdad tampoco? Pasobra na final di dia nan ta caba un scol y nos tin un bon ehempel, manera Byron, por ehempel, cu ta embahador di fundacion, cu a pasa door un trayectoria super largo, pero bay ta bay. Dus bo ta wak cu awor aki ta haciendo su avond mavo, ya ta planning riba su avond havo, su puntonan ta mustra cu esey ta full posibel. Djis cu e ta tuma un tiki mas largo. Y mi ta bisa un tiki mas largo, su realidad ta riba e pace cu e ta bayendo, e ta bayendo riba hopi miho pace cu hendenan cu mi conoce cu a caba otro scolnan regular. Dus Bangnoni, aha, si. Mi tin un regla den show cu nos no ta bisa e palabra normal, pasobra e kema nada. Exacto, correcto. Pero si, so tell me. Wel, mi experiencia tabata, mi no tabata sa nada kico ta autismo. Semper, manera juffrouw Andy ta bisa cu ora bo scucha di Emma school of Caiquetio ta scolnan di muchanan bobo. Ora mi a haya mi yiunan, dus m'a ripara mesora cu ta tin algo ta off. Pero ma mi mama semper ta bisa mi, mi yiu no bay compara bo yiunan cu niun otro hende, pasobra niun otro mucha, so bo yiu ta bo yiu. Ora m'a bin hasi test ku KP, nos a yega bai na Uleike, despues Uleike ta bisa nos kiko ta miho ku nunka huntu ku Noemi Habibe, bisa mi ku e muchanan mester tòg un ambiente ku nan ta hopi será, so skol ta hopi privé pa sierto edat. Nan hasi test ku nan, anto e promé kos nan a bisa mi ta ku e muchanan kai den kategoria di MLK. Mi no tabata sa kiko ta. Dus mi ta manera, oké, kiko ta MLK? En sabi, nou, ta moeilijk lerende kinderen. Mi sa, oké, yora mi sa ku kiko ta next. En sabi, e ta bai of Emma school, Caiquetio. Mi sa, oké, bo tin ku eduká mi, pasobra mi no sa. So, e promé impreshon di tur mayor ta, pasobra bo no sa. E ta un mal skol. Anto, huntu ku Uleike, nos a yama, m'a yama e direktris pa buska informashon. E tabata duro di mes. Niun hende no por bisa mi como mayor cu bo ta feliz. E tabata duro, so bo ta bisa e problema ta kico ta su futuro. So tur hende sa kico ta e futuro. Y mi no tin un, mi tin dos. Y ora e danki Dios cu ora mi a bay e prome invitacion di e prome biaha di e scol tabata asina bunita. M'a grab'é, m'a mand'é pa tur hende ku tabata kritiká e skolnan eigenlijk. Ku nan a bisa mi nan no por kere, esei ta Caiquetio, mi bisa nan esei ta Caiquetio. Wak e wèlkòm ku mi yunan a haya. I e miedo tabata pa mi mas grandi pa mi mes komo mayor ku pa mi yunan. So mi yunan a bai felis, nan ta stima nan mayornan i nan no ta wara pa mañana tin skol, mañana tin skol. Tutu. Hopi leuk. E impakto promé biaha, esei tabata pa mi. Esei pa mi ta mas importante. I e tur e maestronan, maestra ta echt, nan ta sinti bo, bo ta importante pa nan. Esei tabata. Hopi importante ku ami komo mayornan, dus mi ta imagina kon mi yunan ta sinti den nan. Sigur. Anto esei ta e e kos no ku semper nos tin e tendensia di kosnan ku no ta afektá nos direktamente nos ta djis laga nan un banda, anto unless e ta afektá nos direktamente òf nos ta wòrdu forsá den un forma òf otro pa papia erover òf skucha erover, nos no sa. Eksakto. I e bèrgwensa Esei tambe ta hunga un ròl hopi grandi den hopi hende, hopi famia. I ora nan tene di bo yu ta bai skol skol spesial, ah ok, dus nan no ta interesá. Anto esei tambe ta algu si e bin mas mas habrí, e ta e ta un tópiko di konstant, mi ta kere e ta wòrdu e konseho ta wòrdu hibá mas leu tambe, den sentido ku yora bo no ta wak manera ami a wak ku Ah no, mi yu a kaba. Den tin futuro. I awor aki ora mi a bin haya sa kiko nan ta duna nan, nan ta bai ta bira mas grandi, nan ta nan ta haya tur kos, anto bo ta sinti bo un tiki mas manera, ah ok, mi por hala rosé, pasobra bo no ta pa semper pa nan, pero bo ke pa bo yu ta ora bo no ta ei nan por ta riba nan pia, anto esei ta keda semper den bo kabes. Kiko ta pasa si algo pasa bo ku no tin un hende pa guia bo yunan? Pasobra mi tin unu ku e ta ful otro kompra ke otro. Dus esei ta e. Pero mi ta contento kuné. Pero tur hende, right? Esei tambe ta kos ku tur hende asina diferente. I mean, um, mi tambe tin cuatro man, anto nos ta completamente diferente. Pasá den cierto kosnan nos tin similarities, den otro kosnan. Pero nos ta diferente hende. Dus nos needsnan ta diferente, nos karakternan ta diferente, kon nos ta reakshoná na situashonnan ta diferente. En realidad ta ku there's no one size fits all. It depends on how you go. Misha, awo komo profeshonal, um, I mean, bo ta traha na Respaldo. Esei kaba mi ta haña ku komo instansia tin un label ke nan na Aruba ku um, i nos ta skuch'é keto bai. Mi, kada bia mi ta surprised and then I'm not. Pero hende ta bisa no, hendenan ku ta bai na nan ta òf nan ta loko òf nan tin hopi problema. Algo ta hopi fout, right? Manera there's no in between. Um, pero esei ta e realidat. Anto mi ta kere ku um, esei kaba ta pone ku hende bai pensa dos biaha si nan ta bai even papia over di nan mesun situashon pasobra uh, mi no sa ku ki reakshon mi ta bai topa. Pero bo ta traha ku mucha, bo ta traha ku famianan, na momento ku bo ta traha ku mucha, bo ta traha ku full famia eigenlijk, right? E no ta djis e mucha. No, no. It Kon- never is. Kon e conversacionnan aki ta bai? I mean, kiko ta tipsnan ku por ta bo ta duna mayornan kaba, but as you go, bo sa bo lo ke sigui share ku parents, ku hendenan. Vooral nos papia di muchanan ku tin um, diferente disabilities, um, of um, gedragsproblemen, of um, diferente disorders. Kon e conversacionnan aki ta bai? And um, what can we do to become better, right? Pasobra esei, esei mi ke saka afó di awe. Kiko nos por hasi pa ta mihó? Wel, um, eigenlijk mi ta hasi nuebe aña ta traha na Kind en Jeugdpsychiatrie. Dus mi, mi houding como psicólogo antes, mi ta kende un cinco aña pasá, of course ta full diferente awor. Pasobra ku opleiding, ku supervisie, bo ta, bo ta siña wak problematica diferente tambe. Mi ta kere tur psicoloog a kabi studeer af, nan ke un diagnose. Nan ke wak kiko ta e problema. En anto Poko poko bo ta schuif bai na, oké, nos sa ku tin un problema, pero unda tin e mogelijkheden? Unda tin e, ja, e espasio pa wak kiko, kiko si por, kiko si tin. Paso, ja, na momento ku nan yega Respaldo, nos ta bisa e, e storia tin hopi problema. E storia di e payornan, e storia di e yunan, storia di opvoeding, storia di ontwikkeling, tur kos tin hopi problema. Dus kon nos por Aseptá, oké, esaki ta un problema, pero kiko ta e desaroyo nos por laga mustra den un richting, manera nos ta bisa, een nieuw verhaal, un storia nobo. It's never easy, nunca ta fácil pa sinta ku mayornan ta splika nan ku, ya, tin un diagnose òf esaki ta loke ta zit eruit. Lokual mas tantu mi ta purba splika mayornan, vooral bijvoorbeeld si tin un diagnose di autisme, mi ta bisa oké, Dia bo haña yu, bo no haña autisme, bo haña bo yu. E autisme ta karakterístikanan ku ta definí un problema, pero ainda nos tin bo yu. E tin su mesun karakter, e tin su mesun, tur ora nan ta puntra mi, e ta hasi tal tal, esei ta autisme? Mi di no, absolutely not. Esei ta djis e. Esei ta bo yu. Muchanan ku autismo por traha manera buska grenzen op? Yes. Nan por tenta? Yes. Dus, nan por gaña, esei ta un dje kosnan ku mi ta skucha all the time. Un miedu ku nan tin ku nan no ta sinti emoshon. Mi ta nan tin emoshon, djis nan no sa kon pa komuniká emoshon. Òf nan por haña palabra pa e emoshonnan. Hopi bia mi ta, mayoria di bia mi ta pasa mas tempu ku e mayor ku e mucha den behandeling. Pasobra e ta un manera su bisa un rouwproces. Nan tin ku bai. Ja, nan ta bai ja, grief, no? Grief e futuro, e idea, e miedo, nan tin ku bai grief e konsepto di nan yu ku nan ta tin. Anto nan tin ku bai siña wak nan yu den otro bril. Hopi biaha tambe mi ta bisa mayornan, kijk, nos tin un idea kiko mucha ta suppose di por hasi, mane mi ta tin un mama un biaha, anto su yu muher ta ta ègt, e ta ègt autistisch, in die zin. Antes nos ta bisa klassiek autist, awor nos tin echt een spectrum, pero bo ta wak e mama tabata kier a hunga kuné i e kier a dun'é koffie. Mane, bo a hunga mane nos ta hungando koffie, pero bo no tin kontakt, het gaat niet. Dus bo mester wak e yu, wak kiko e ta hasiendo den e kamer en dat moet je volgen. Dus tin bia ta ora mi ta bisa e mayornan, oké, nos ta bai sinta riba flur, Hesus e Misha, mi ta sin por lanta bek, no ta nada, ami ta yuda bo, abo ta yuda mi. Bo tin ku bai riba flur, bo tin ku bai hunga, bo tin ku observe, laat het, laat het je overkomen, lag'é observe kiko bo yu ta mustra bo. There's a lot of information, tin hopi informashon ku nan ta laga mustra. Pero nunka e ta un kombersashon fásil, it's never an easy conversation. I hopi bia ora mayornan bin nan ta kere oke awor tin diagnose, dus awor mi ta haña ful un booklet over di kiko tur mi tin ku hasi, anto awor e ta bai perfectly fine. Ami ta manera oke, mi ta wak bo otro siman atrobe because that's not how it goes. Esei no ta e reality of things. I always say, un mucha ku ta having fun, esei ta e goal. Un mucha ku ta hunga, un mucha ku ta hari, that's the goal. Everything else will fall into place. Just let's get the child to enjoy being a child. Anto let's get the parent to enjoy their child. Pasobra hopi biaha nan ta asina gefocus di e mester por hasi esaki na tal edat, esei mester por hasi na tal edat, esei mester por a laga, ku nan no ta bien, nan no ta enjoying the child anymore. En esei tambe mi kier touch base un tiki pasobra nos tin asina un concept di un intelligentiecijfer. Anto sometimes mi ta manera an intelligence it's so much more than just that. Bo sa anto mi ta wak tin bia mayornan haña e news mi ta bisa okay it's because nos tin certain programs in a certain day and age ku certain community ku certain social aspects ku p'esei e ta fall out of the boat. Pero e tin mas den su inteligencia ku loke ta djis mustra didactisch. Dus kon nos por explore tur esei? Unda nos ta kuminsá explore tur esei? Mi ta haña especially mi ta kere tegenwoordig nos ta boxing kids very easily. Sí. Anto nan ta, anto once they're boxed, nan mes no ta sinti e e ability of nan no ta sinti e ruimte pa manera explore. Anto bo sa laga mustra ken nan ta, laga mustra kiko tur nan tin aden, pasobra very easily e ta algo weird of e ta algo ku no ta fit of e ta algo ku bo sa e no ta, mi ta manera but they're just kids. Bo sa ta nos ta siña nan pa no express. They do express in their own way, pero it's never easy. E conversations nan ku mayornan nunka ta fácil ora ta bin un diagnose. Pero mi ta, but e process, e ta algo si. Sinta ku mayor, go through the process, answering the questions, and in some kind of way still giving hope. A little bit of hope, mane, o we're not doomed. Porque there's, o sea, si mi ta keda strict loke e DSM ta bisa, autisme ta dit, dit, dit en dit en dit. Okay, we know that. But what don't we know? O sea, ken bo yu ta? What does he enjoy? What does she enjoy? Kiko nan ke hasi? Unda kiko ta surprise bo ainda di dje? Kiko ta kon ainda bo ke focus riba dje? Kiko ta hasi bo opvoeding moeilijk? Ken por yuda bo? Ken ta bo netwerk? O sea, dus hopi bia nos ta enfoca riba the bigger picture, djis e single story di un diagnose. Anto esei ta hopi biaha unda nos ta focus riba dje. Mi tin ku bisa ku mas i mas tambe, entre otro dor di dor di mi ervaring tambe, mi a siña ku manera bo ta bisa nos ta box muchanan hopi lihé i ya e settingsnan no. Mi tin ku bisa na Aruba nos tin nos tin un sistema inderdaad hopi strukturá di edukashon. Ami a mak mi ègt klasnan no traditional pa promé biaha na Merka. Mi ta kòrda even komo studiante den. den college, mi prome of mi di dos aña, un mi professor sa hala mi un banda, anto el a bisa mi, Carolina, ta oké si bo ta sinta ful dilanti? Anto mi ta full confused pakiko ta pasando, pasá e ta mane, no, pasobra bo advisor a pensa ku lo ta bon pa bo ta un buddy pa un otro student. I had no idea what that was. So mi tata full mane, alblief? E ta ku mi, sí, anto el a na mi yen papel special. Ma mi sey, no, pero mi tin mi mesun notebook. Ku tur mi pennan di diferente color. El a bisa mi, ah, nan, bo nunca no a yegi mak esaki mi? Mi ta pone, no. Mane mi no sa kiko ta pasando. Anto el a bisa mi, ah, ok, ma pensa bo advisor splika bo. El a bisa mi, no, no worry, pasobra tin un training semper e prome simannan. Anto mi ta pone, training? Training pa kiko? Kiko ta pasando? So m'a bai e training, anto m'a haña un certificate, bo ta bira un un buddy pa un student ku un disability, anto tin diferente tipo. Anto bo ta bai ègt dor un training pa bo bira un official note taker pa un otro student. Anto mi ta mane, ah? Dus, anto ta mane si, dus bo tin ku bai siña kon bo ta underline kosnan, òf por ta bo por spreek af ku e studiante, si e por wak koló por ehèmpel, i si bo ke sigui usa bo pènnan di koló, por ta bo por spreek af kuné, si esei ta mas leuk, anto ya bo no tin ku kambia bo sistema muchu hopi, etcetera. Anto mi tin ku bisa ku mi ta hopi sad ku el a tuma mi pa mi ta den college pa mak mi un situashon asina, unda ku mi por a ta of assistant to un otro studiante ku na e momento ei kognitivamente tin e mesun abilidatnan ku mi, pero físikamente e no ta tin e mesun abilidatnan ku mi, pero esei no no ta kier men ku e no mag partisipá. So, ma ma hasi esaki, ta un very nice experience, ma hasi el mas biaha despues dje dje m'a cuminsa, so esei ta mi prome biaha como adulto, ma ke mi di un adult setting. Mi ta pone ok, interesting, mi sa un regular college, nos klasnan no ta ziet eruit di un forma diferente. Carolina, bo ke hasi esaki pa studiantenan mas yong, nos ta bai pone bo como buddy den un tienmoederopvang ku ta un skol. Ah, what? Cool, for sure. Ma bai, mi ta drenta e klasnan, anto mi ta mane, kuantu mucha tin den e klas? Nan klasnan ta mas chikito, dieseis, diesocho, mi ta mane, pero no tin dieseis, diesocho banki. Mi ta mane, no, pero tin tapijt, bean bags, anto muchanan ora nan drenta nan ta disidí unda nan ta sinta. I mi tin ku bisa ku mi tabata hopi surprised i atrobe un tiki sad pasobra mi por a wak bek na mi mesun eksperensia komo un mucha ku mi ta tin hopi moeite den un regular setting unda mi tin ku sinta hopi largo, unda ku mi needsnan komo studiante, komo mucha e momento ei no tabata bien met. Siendo ku tin sistemanan ku si ta function. I mi tin ku bisa ku ora mi wak edukashon speshal na Aruba tin asina hopi mas fleksibilidat pa ku studiantenan. Unda ku pasobra ku e ta edukashon speshal all of a sudden si nos por komprondé ku e muchanan tin extra needsnan regardless di nan cognitive ability, bo ta actually meet nan. Anto mi ta bisa Anto tur e otro muchanan den reguliere onderwijs no tin needs ku mester get met? It best een little confession. Un little confession, please go. Den mi, dus den mi kantoor na Respaldo, den nos tin these very big bean bags pa therapy. Anto ami mester steer my attention kada bia, okay, focus, focus. Anto At some point, ora mi mester a lesa raporten, of, mi ta gewoon bij de beanbag anto mi ta bij lesa. Dus un bia un colega drenta ta mane, di kon bo ta riba e beanbag? Mi di, di kon abo ta sinta riba un stoel? Like, whatever works for you. Exactly. Osea, anto nos mester tin un tiki mas flexibility ora e ta trata di what is the goal? Aha. Of bo sinta na e stoel of pa bo get the job done. Correcto. Dus yere m'a ripara because mi ta tin e mobility cu eh mi ta riba e bean bag, despues mi ta sinta otro stoel, mi a ripara I was getting my work done even quicker pasobra mi tabata mi pa mi tabata gewoon listen to myself, okay, sitting upright a whole day eight hours is not gonna work. Mi ta okay, that bean bag looks quite yummy. Dus let's go to the bean bag. Anto mi por a mi ta wisselen af. Dus tin biaha ku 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 clients na mi of ora mi tin these little kids ku ta keda wak mi manera okay when are we getting up when are we getting up ya mi ta manera let's go bari mi bean bag paso bo ta wak bo ta Of course. nan kurpa ta pidi pa algo otro ku no ta djis sitting upright anto following un conversation for an hour long. Dus flexibility. And nos no ta, the times are changing. Con nos ta paying attention tambe ta change. Y con nos ta express our intelligence tambe ta changing. Exactly. Si. Y mi kier, mi ta purba di semper bisa tur hende cu mi ta papia cu nele den settings nan sea di lezing pa cu maestranan, vooral den regulier onderwijs, mi ta bisa nan cu research over and over again ta mustra cu hopi tools cu ta worde usa den special education, por ehempel, tin benefits pa tur mucha y mi ta bisa nan, pasa tin dia nos ta lanta gewoon cu mal beis. Anto, E ta conta pa bo tambe. Of course. Tin bia bo mes tin necesidad ey tambe. Anto e bo no a drumi bon. Haka, e even, mi ta bisa, esey ta un di e motibonan pakico ami a kies speciaal onderwijs. Nice. Ora cu caba IPA, y IPA ta pone hopi enfasis riba het kind staat centraal. Anto, e di dos cos ta diferenciatie. Bo mester core riba esey. Anto, ora mi a bay regulier, ja, bo ta haci bo stage, mi no a sinti cu mi por a pone e kind staat centraal y mi no a sinti cu mi ta den e espacio pa diferenciatie. Anto, ora esey mi a haya den speciaal onderwijs. Y echt cerca nos, klasnan chikito y e ta duna bo e chance, dus ora bo papia woki di duna les, anos ta duna les as if you're an octopus. Pasobra cu cada mucha na su nivel, e ta pone, e ta, semper bisa, mester un maestro special pa traha na scol special. Bo tin cu prepara. Y bo ta prepara pa e mucha. Dus, por ehempel, si Gavin ta den mi klas y awe mi sa cu el a keda na bladzijde 5, e ta cuminsa mañan na 5, pero Wancho ta cuminsa na 10, pasobra el a bay mas leu. Y asina nos por traha na diferente nivel di cada mucha. Anto, esey ta haci enseñansa special pa mi hopi atractivo, cu bo ta dedica bo tempo na e mucha, e necesidad di e mucha. Y nunca ainda no bisa cu tur mucha mester ta riba mesun pagina y tur mucha mester sa mesun, no. Anto, esey ta algo cu nos ta brinda na scol. Kijk, eigenlijk enseñansa special en su totalidad ta brinda esey caminda echt bo por duna e tempo na cada un mucha. E setting tambe di klas chikito ta duna bo e oportunidad pa haci esey. Y manera bo bisa, Nisha, bo por lanta, move, mucha nan tin necesidad di esey. Dus ora nos ta cambia lesnan tambe, nos ta haci cu variedad, movecion, ja, the brains need esey tambe e momento ey. Dus e ora bo tin cu haci algo pa get e mucha back na concentration. Dus eigenlijk nos ta henter dia den e forma ey bezig. Cerca nos enseñansa, educacion e parti, dus echt di duna les ta importante, pero mas bien, cerca nos na scol Caiquetio, nos ta enfoca di desaroya un hende pa comunidad. Un mucha cu tin disability, pero cu ta bira e hende den nos comunidad. E mesun mucha ey nos mester di dje. Dus e muchanan ta siña tambe cu mi mester di Gavin y mi tin mester di esun ey cu tin whatever disability, nos tin mester di otro. Un di e programanan, por ehempel, tambe cu nos tin ta cu bon bini cu nos a duna tur mayor na comienso, ta sigui cerca nos tur djaluna. Nos ta habri e siman tur djaluna hunto as if un famia. Anto, den momento ey cada un klas por presenta un di e balornan cu mi a splica. Anto, ey nan tur mucha, regardless kico ta su disability, e ta haya e chance pa expresa su mes na su manera. Awe, por ehempel, cu tabata djaluna, un chikitin, berdad, cu nos tin echt un amor pe, no ta expresa su mes verbalmente hopi bon, pero el a haci un acto cu tabata Jesus. Dus e tabata in su world. Anto, e momento cu bo por mira e mucha ta durf di bin dilanti, anto e resto di scol cu ta brind'e e respet, pasobra e no ta bay actua manera cu nos ta expect, pero el a actua Jesus and he is so proud of it. Anto anos tambe, manera ta bisa, lag'e sinti e proud di Gavin ta contesta un pregunta, kisas cortico, pero e ta e loke nos kier atende, celebra, celebra su logro, el a contesta. Anto, esey hopi biaha, hopi hende no ta hasi, cu e muchanan aki di celebra cada momento di logronan chikito. Anto, esey ta hopi, hopi importante pa nos muchanan special. Yes, for sure. Y atrobe, no? E refocusing eigenlijk e importancia. Mi ta kere cu for un edad hopi young nos ta pone hopi presion eigenlijk riba muchanan in general. Riba kiko un future ta suppose di look like. Aha. Anto kiko nos ta pensa of consider pa ta successful. Y esey ta presion nan cu, of course, nos ta crece cu nan. Despues ora bo ta bira un adulto, bo ta neem mee, ora bo ta bira bo mayor of si bo tin otro muchanan den bo environment. Y personalmente mi tin cu bisa cu mi tin dos sobrino na Aruba y otro nan ta biba na Hulanda, pero tin ora tambe mi ta scucha su mas grandi ta un teenager y mi ta puntrele tin ora: "Con bo ta sinti about school?" Ta bisa mi: "Ja, mi no sa, tur mi friends nan si sa." Anto mi ta bisele: "Ami full kier a ta un astronaut na bo edad. I'm not. Mane, it's fine." It's Bo sa, okay. It's okay. Anto, bo sa, importante cu indeed bo ta developing those human skills. Mane, are you a kind person? Yes or no? Yes. Anto, atrobe, e caminda por ta mas largo, pero e tey. Esey ta. E caminda tey. Ta largo, but not impossible. Ami tur ora ta bisa mi mayornan, it's like a race. E eigenlijk esun cu caba race ta e ganador eigenlijk. No, no mester number one, number two, number three, pero finishing a marathon, bo ta winner eigenlijk. Hopi hende no ta ni cabe. Si. Exactly. Dus e ora idea ta pa ban cabe. Anto, e manera mi a bisa e parti di duna e mucha, nos si nos bai back na autismo, duna e mucha e su respet cu e merece, ta hopi importante. Y pa lag'e sinti cu it's okay con e ta, y e muchanan acepta tambe asina. Mi djis duna un ehempel, nos tin un, ainda tey cu nos tambe cu autismo, anto ja, nos tur sa con autismo ta, e ta different. Nan ta puntra bo: "Juffrouw, pakiko e si mag y ami no?" Y ora nos ta explica duidelijk, anto e ta bira serca nos hopi biaha un les klassikaal waarom e si y abo no. Anto ora tur hende ta op de hoogte kiko ta pasa cu ne. Y op een gegeven moment ta bira asina vanzelfsprekend, en mi ta corda mi: "Juffrouw, esey mester pasa cu ne." Anto, pero e mucha tambe cu ta durf mas. Den caso aki, pa mi bay na historia cu mi kier conta, mucha homber aki ta eigenlijk, of ta inteligente. Dus su stories nan ta echt profundo. Dus un dia, ora cu nos no tin echt even iets di hasi, el a cuminsa storytelling. Anto ora e ta bay conta echt once upon a time. Dus ta echt, anto m'a haya full mi klas sinta su dilanti, listening to story. Anto e mucha a conta y noem maar op. Y op een gegeven moment el a hinka e muchanan di klas den e story. Dus e story bira asina interesante. Anto na final el a caba, anto di cu e muchanan: "Thank you for listening to my story and please subscribe." So, e ora e muchanan a mira un habilidad tremendo cu eigenlijk, ban bisa, si nos a pensa cu nos ta bon, wow, nos ta haciendo un cos cu nos no por haci. And it was like every day, "Juffrouw, nos por lag'e bay conta un story?" Anto mm -hmm. E ora e tambe sinti su mes asina bon cu el a bira e storyteller di klas. Anto el a haya un habilidad di tambe cu e por a desaroya. Y e ruimte pa por desaroya. E espacio cu bo mester brinda na momento nan e. Y loke bo a bisa a Misha, observa. Mira, esey ta hopi importante na comienso di aña escolar, wak, conoce ken e mucha aki, pasobra bo tin autismo y ja, no tur ta mesun cos. Conoce cada mucha den su autismo. E un otro nan cu tambe tin cu tin gedragsproblemen, noem maar op, tur nan. Pero conoce mucha y asina bo por bay wak cu mas banda di educacion, abo por brinda na e muchanan aki. Yes, y finding that common ground. Ultimo mi tata bisa mayor ta bisa ja, basta nan tin moeite cu cierto cos, tan manera skermento di gente. Basta cosnan asina, anto m'a puntra, e tin un special interest. El a cuminsa pensa, el a bisa: "Segun mi, mi ta wak inderdaad, e ta focus mas riba cierto cosnan." Anto m'a bis'ele: "Ami ke mak mi muchanan cu nan special interest ta dinosaurs." Y e nurse na e inclusive school unda cu mi ta traha ta asina, e E dinosaurs ta usa pa tur kos. Dus ora ta ta dia pa nos papia about skero djente, el a bin ku un dinosaur un tiki mas grandi, pone toothpaste riba un toothbrush, skero e dinosaur su djentenan. Anto this task that was taking super long pa yega na djele, i mi ta kere atrobe ta paso nos tin e tendensia, trobe paso nos sistema ta asina di pensa hopi rigid, echt den manera un straight line, ku nos. Pa tur hende. Nos ta perde nos habilidad di ta creativo. Y manera mi ta bisa, just find what it is, use it to your advantage. Y si esey kier men cu pa añas tan largo, kico e goal ta? E goal ta pa e skeros djente, e tin un bon dental oral hygiene. E goal ta pa e come, por ehempel. E goal ta pa e baña, whatever that may be. Anto si esey ta bay ta e tool pa worde usa pa esey, anto e ri Dikon no? Ja. Muchanan ta siña dor di wega, no? Kinderen leren door spel. Um, ora mi ruman muhé a kabi haña su yu muhé, Amina, e ta, Amina ta hopi. She's a very dominant little girl. Love it, pero good luck ora di baña, good luck ora di skere djente. Ta sin biaha mi ta bishita, nos tur ta ta mi mama su kas, anto Amina mester bai baña. No! Pasobra tur kos ta ingles awor. No! Ta mi ruman muher mi ta tende ta struggle anto ya claro tia mester bin yuda dus fe pafó caba mi ta mane mi a cuminsa canta mi ta acorda nos a traha un cantica mi ta mane the shower is a tanana anto mi ta bin mi ta baila el a cuminsa baila cu mi the shower el a cuminsa kita su paña the shower is the tanana el a drenta douche come on tia let's sing ami ta let's sing mi ruman muher ke ta wak mane. What did you do? Dus yo no bisa no, make a game out of it. Sing, hasi un routine. Kids are very gevoelig pa routine. Eenmaal nan tin un routine y nan sa, nan sa, nan no ta bay purba. So that's the routine. Y si bo ta canta, anto bo ta go into it with them, mas nan ta enjoy e routine. Of course. Dus sometimes nos ta asina, e mester baña at 7 o'clock, en bes di pensa, kon nos por make it fun. Let's make it fun for us, let's make it fun for them, pa nan por enjoy the routine. Dus uiteindelijk, e pluspunt ta ku nan baña. Dat e routine. Kids enjoy having quality time, us time. Si ta kost un spelletje, e kara nan ta, ya kaba bo sa, oh, het wordt een spelletje. But you're gonna get things done. Ku kuminda, ku bañamento, bistimento di paña. Isso é pa nan yega age ku nan so ke hasi tur kos, pero But that's fine, That's juist. fine. Pero esei ta, no? E ta, mi ta kere atrobe, e ta un wega un tiki di ripiti i gana ku adultonan vooral. Pasobra manera juffrouw Anasia a kaba di bisa, muchanan ta pick up on things real quick. Na momento ku bo ta siña un mucha, bo ta allow that curiosity di pakiko nos ta diferente, e ta wòrdu spliká, anto e ta bira manera un nos e social responsibility ta kick in. Nos tur tin ku watch out for, basa, for each other. Laga mi yuda bo kòrda kiko e mester. We would be surprised kon lihé muchanan por siña esaki. Oh, yes. I kon nan ta carry it. E ta djis keda develop si bo ta foster it. Mi semper ta bisa, mane tin ora i mi ta skuch'el. Nos ta den un lugá, por ehèmpel, i un hende den un rolstoel ta drenta, por ta tin un mucha chikito, anto nan ta puntra e mama, vooral si ta promé biaha den nan bida ku nan a wak rolstoel, mama òf tata, kiko esei ta? Anto parents hopi biaha ta mane, shh, no puntra, no puntra. Malo. Right? Si. I mean, Het is tin diferente motibo pakiko un persona por ta den un rolstoel. E next thing ta ku even si nan ta duna un kontesta, tin e tendensia di ta un pity answer, right? Ja, el a haña un accident piká, no. Bo no sa esei. No. Por ta el a nase ku un kondishon, bo sa. Por ta el a kaba di operá, it's just a temporary thing. We don't know. Dus it's about ku uno, bo ta allow that curiosity, bo ta answer to the best of your capabilities, bo ta use that moment pa e ta un learning opportunity. Pero ami, por ehèmpel, ta kòrda, na yòn, mi mester operá mi dos rudianan i el a wòrdu scheduled den vakansi. Mi ta komprondé, pa mi no pèrdè hopi di skol, I totally get that. Pero at some point mi no por a bai bèk skol ainda, pasobra mi skol no tabata apto pa rolstoel. Oh, ja. Dus, Esei ta un dje promé kosnan mi ta puntra maestranan, boso skol ta even apto pa rolstoel? Paso e rolstoelnan has nothing to do with cognitive ability. So even si bo ta den regulier onderwijs, kiko un kos tin te maken ku e otro? Dus mi mester a pera skol i e tabata kasi manera e muchanan a djis na mi manera un get well card. Pero tur mucha ku a bin papia, ami ta demasiado excited pa mustra mi scars nan wak. Na drill buraco di mi rudia. Anto mate hasta haña un pakiko mi ta having those conversations. Anto mi ta mane, well, I feel like we should have these conversations. Nothing happened. Mane, besides, for the better den mi caso. Pero nos no ta allow that unless e ta den un setting unda ta asina caba, pero esaki no ta e majority of the people, right? Y net e mucha special, eigenlijk hopi biaha tin e necesidad pa bo spliké. Correcto. Dus, Nan curiosidad. Si, y e ta, e ta tuma bo eerlijkheid, bo sa, bo echt bisa y splica y nan ta sinti bo sinceridad. Dus esei ta echt un cos di mucha special cu E momento ku bo tei pa ègt dun'é un splikashon i e ta ègt sintié, anto next time e tei atrobe, no? Dus e tambe bo mester sa pasobra el e ta e ta mira algo den bo pa ta e persona sinsero banda di dje. Dus e ora ei mi ta bisa semper ta open pa un un mucha speshal, bo mester tei pa nan i nan tin e nesesidat di esei. Sigur, i mi ta kere, mi ta kere hopi di nos tene, djis nos ta krese di lag'é un banda pasobra e ta wòrdu konsiderá manera fastioso òf I too actually, much. tur It's mucha not. awendia, mi ta bisa, praktikamente tur hende ta speshal pasobra e manera ku e mucha djawendia ta bin, e no ta e mucha di tempu di nos tempu. E ta bin i hopi biaha bo ta wak e struggle ku un mayor ku e mucha ei. Dus ami ta bisa, Be there, be ready pa ta duna e splikashonnan ei. Nos kada mucha mester di dje. Sigur ku si. Anto atrobe, mi ta bai bisa un kos ku Kay a siña mi siman pasá. Òf el a pone mi para kieto riba djele di palabranan ku nos ta usa i eigenlijk nos no a pensa di kon nan ta eksistí òf di unda spesífikamente e palabranan a bin. I nos ta tin un lezing, mi a pidié pa e splika un pida tambe. Anto el a splika e diferensia between un condition of un disorder versus un disability. Anto el a splika mi ku un condition of un disorder ta un medical term unda ku hopi biaha un persona tin algo diferente ku lokual ku ta wòrdu konsiderá the norm of regular, sea si e ta algo fisiológicamente of mental, pero e ta un diferencia. Anto un disabilidad ta un legal term ku a wòrdu duná pasobra ku e persona tin un disadvantage within nos sistema. Anto mi ta bisa, Ok, so, locual mi ta bisa semper di tur ley ta cu nan no ta set in stone forever. Y si nan ta ta set in stone mes, bo ta busca un drill, anto bo ta break that stone, you grab another stone. Anto bo ta set something else pasobra cosnan ta cambia. Mundo ta cambia. Y nos ta bira mas aware, thank goodness, nos ta realize cu hendenan tin diferente needsnan, diferente forma di siña, di expresa nan mes. Anto e It's all okay. Yes. Esei tambe ta importante. And it's finding what works Sí, for you. Correcto. For them. Pa mi just duna un ehempel, seka nos hopi biaha, um, ja, hopi biaha no. Nos tin muchanan ku, um, ja, tur mucha mester sa rekenen, right? Nos mester sa rekenen, nos mester sa, bo ta den vijfde, bo tin just dos aña kaba, i ja, mester riba som na riba shen. Pero ya, un mucha ku outismo, mi ta bisa, no ta ku e no sa. It takes a while, e sa su somnan bou di dies, e tot twintig ainda ta bai, pero despues el a struggle. Anto mi ta bisa, ok, kiko next? Material e por konta i e ta bai. Dus pakiko e material no por keda p'e? Mi ta bisa, ok, den su manera e tin un material. Calculator. Pakiko no? Mi ta bisa, e ta un mucha ku by then kiko bo kier? E kontesta di e som i uiteindelijk e ta tuma un abilidat pasobra e mester sa kiko ta un plus, kiko ta e min pa pone riba e calculator i e tin su kontesta. Correcto. Waarom niet? Ainda mi No, ta e no wardando. por bai voortgezet pasobra e, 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 e no por rekenen. E por rekenen, pero e tin mester di un calculator den e caso aki, of whatever steuntje pa e por make it. I tin biaha tin mucha autismo ku e steuntje ta even nadenken, pasobra nan ta buska e beeld pa bin prome den e kabes i mi ta bisa, Give it time. Si e ta caba un blachi awe, el a caba un blachi. E otro caba dos, ok, fine. Pero e a caba un. Correcto. Y esey ta su pace. Y asina e ta traha. Anto esey hopi biaha nos kier tur mucha bay na e mesun ritmo. Y het gaat niet. Esey ta e realidad. Y nos ta wak den nos scolnan regular. Anto caminda cu eigenlijk nos kier tur hende. Pero e sistema Hulandes ta brinda asina tambe cu ya, e juffrouw mester caba tal cos pa maart mester ta eynan. Pero ken a bisa cu e mucha ta cla pa maart cu tur e cosnan e no ta cla. Pero no, juffrouw mester yega eynan. Anto esey ta haci hopi biaha cu ya muchanan special den e regulier onderwijs e ta pone cu nan ta faya echt drastico. Cu e ora ey nan nan no por keda eynan mas, e ora ey nan ta bin echt school special den e momento ey. Y ora cu bo tin un disability mas cu bo ta autista of bo tin, e ta bira mas y mas erger alleen pa e mucha. Correcto. Dus e Den un ora sistema cu no ta traha pa take differences into Nada. account. Mi tin cu bisa un shout out na mi mes ta tin NW pakket and I absolutely loved it, pero ainda mi ta warando e dia cu mi ta bay usa e formulasnan cu mi a siña. Cu asina hopi mi a worde bisa cu por ta mi no ta bay tin un calculator cu mi, anto mi ta bay tin cu figure it out. Day hasn't come, mi ta young ainda. Looking forward. Pero e realidad ta cu mi ta wish cu hopi mas tempo a worde hinca den developing mi como un persona. Den everyday skills nan. Y esaki ta... Calcula belasting. Ah, no, si, si. Y Jay nos ta bay pa e, e, e real calculations nan cu I wish I was taught, of course. Pero e ta cosnan cu nos no ta para keto na nan, siendo cu mi tata tin oportunidad pa conoce diferente persona cu a bin inderdaad di speciaal onderwijs y mi ta wak na nivel di nan nivelnan di comunicacion, aunke nan ta hendenan cu a struggle cu comunicacion, verbal vooral, nan nivel di respet, nan nivel di awareness di nan space, di hendenan rond di nan, e empatia, tin un diferencia masha Hopi grandi grandi. mes. Den scolnan special eigenlijk, un di e conan tambe cu nos ta pone enfasis pa den cada klas tin bijvoorbeeld tarea. E mucha ta siña maske cu mi tin un disability, mi tin un tarea. Y e manera cu e ta cumpli tambe ta worde ge, dus duna elogio na dje. Dus si el a cumpli cu su tarea, ta algo di celebra. Y nos ta cambia tareanan asina per siman, depende con e juffrouw tin e hinca den otro. Seca nos na school, por ehempel, tambe un di e conan cu nos a keda mantene, nos ta un di e scolnan special cu nos a purba keda mantene e parti di cushinamento, caminda nan ta siña cushina. Pero esei ta kuminsá den klas seis serka nos, den grupo seis. E muchanan ta haña e parti di kushiná tur djaluna, e kòki ta bin skol, anto nan ta siña kosnan fásil pa rèt nan mes. Dus simpel, konan masha simpel, kiko nan por traha pa nan mes, pero simpel tambe fòrki, kuchú, kiko bo mester kon pa usa, anto e ora ei nan ta siña e abilidatnan ei. E abilidad di e balor responsabilidad na nos skol ta hopi importante tambe. Dus e den e kushina bo ta haña tur kos ban om kuné. Den e kushina ta bai tur mucha, esun ku tin outismo, esun ku gedragsprobleem. Dus bai siña bai om ku tur e kosnan ku tin den un kushina. Tambe den e parti di grupo shete ora e ora un tiki mas grandi ainda nos ta ofresé e parti di stage. Na un skol básiko. Pakiko e parti di stage ei a bin? Pasobra ku hopi biaha tòg ainda nos ta ripará pa hopi mucha di enseñansa speshal den e añanan e ta pur e ta mustrando di kambia pero tòg bo ta ripará ku sierto di e muchanan e por bira eindonderwijs. Pasobra bo ta haña hopi den añanan anterior hopi dropouts y e ora ei tòg nos a mustra nan un abilidat di kiko ta un responsabilidat den un trabou. Ora mi papia di stage ta hopi simpel serka nos, mi ta duna un ehèmpel, e ta bai na un negoshi, pa mi no menshoná niun nòmber di niun, e ta bai siña loop mee ku esun ku ta yuda pa mi pone un hardware store e tin ku bai pone kosnan tur e klabonan den nan kaha simpel den orario di skol ocho or pa un or i despues bin bek. Skol, anto ku un buki di karga responsabilidat. Dus e ora e e manager ta wak, hey, kon e mucha aki a komportá su mes, el a kuinda kliente, i e ta duna nos un feedback. Nos tambe ta kontrolá e parti ei di e stage. Simpel, nada nada di mas, pero djis pa siña karga un bepaalde responsabilidat. Un programa tambe ku nos ta ofresé ta e nos tin pa añasnan kaba nos wela di skol. Dus en prinsipio pa siña e muchanan ku oke abo ta chikito, bo ta diferente, pero un hende grandi tambe ta diferente. Nos ta bai bishita nos wela di skol, anto den pasado nos wela tabata biba den un kas di ansiano. Awor ki nos tin un wela toevallig ku ta, pasobra e señora den e kas di ansiano a fayesé, nos a adoptá un otro wela. E wela toevallig ta un bisiña di skol, anto ku ta biba su so. Pero ban tene kuenta ku e wela ei, e tambe ta different. E ta birando bieu. Kiko nos por hasi kuné riba un otro manera? Nos ta bishit'é algu leuk chikitu, un tekening p'e, un un flor. Dus nan ta siña duna un tiki respet tambe bek na un hende grandi. Dus ora nan wak e diferente kosnan ei, nan ta siña diferente abilidat. Dus esei nos ta purba na skol Caiquetio pa mantené e partinan ei, kaminda ègt nos ke brinda. Manera mi bisa enseñansa ta hopi importante, pero forma e hende pa nos ta na promé lugá. Yes, i mi ta skucha esei i mi ta kere ku hopi skol por siña di esaki na tur nivel. I e gevoel tambe, wow, ku bo no ta limitá un hende pasobra mi tin ku bisa ku un kos ku mi ta haña jammer ta ku once muchanan ta wòrdu hinká den un box, e ta den e box ei, right? Nos bai siña tur e vaknan ori na e nivel ei. Sin tene cuenta cu manera Anastie ta bisa por ta rekenen no ta it, pero por ta storytelling, writing si ta it. Dus bo ta limitando nan na un nivel y un capacidad y tampoco no brindando nan e extra hulp cu por ta cu nan mester den e otro parti. Dus definitely mi ta kere cu nos tin cu bay unlearn e stereotypesnan y stigmas cu nos tini when it comes to special education y y focus un tiki mas Mi ta kere, ya, riba mayornan hende. cu ta scuchando nos, mi ta kere nos tin hopi mayor mescos cu Minerva, cu e experiencia ta gewoon muchanan cu tin biaha no kier bay scol mes mas, dus no kier bay scol pasobra cu da da da. Awoki ta nan ta prome para kla bisti e mama no por kere e ta kla pa skol hera djasabu ku djadomingo nan ta bin tambe dus asina e e feeling ta nan ke ègt nan ta sinti nan ku ta belong bo sa somewhere anto esei ta loke nos na skol Kaiquetio ta ègt purba di ègt brinda un shout out na tur mi koleganan ku ègt ta hasiendo un un tremendo trabou anto nos ta purba ègt di purba mantene esei na nos skol. Nice. Mi tin un pregunta mas. Pasobra mi no a hasi ainda y mi a puntra si tawata tin pregunta. Pero Kate ta scuchando, anto Jera ta dunando really fun comments. Pero el a bisa, not me teaching, Carolina Tilspan, look at me being smart. Kate, you are smart. Yes, and you of teach me course. things every day. Mi ta kere cu mi biggest learning spurt ta ultimo aña aki for sure. Ku Kay ku Byron, boso siña mi so many things that I were definitely not taught in school. Thank you so much, by the way. Y e ta bisa tambe ku e tin gana bai school seka Sí, juffrouw mi Anna. ta Sí. invitele. Eigenlijk tur hende normalmente, ja, nos ta, ja, den e pandemia hopi kos a bira un tiki diferente, pero nos programa di djaluna mainta tin invitashon habrí pa tur mayor pa bin wak na yunan. Dus Maestronan tambe ora ku nan klas ta na beurt ta ègt hasi e énfasis mayornan bin boso bin duna e steuntje na boso yu tambe. And it is all okay. Dus si su parti ta un palabra, ey selebrá. Si su parti ta mas kos ke tin ku hasi tambe selebrá. Dus einan nos ta duna ègt e balor na kada mucha. Dus kei ta bon bini saka nos na skol. Si. Okay, maybe you can go check it out. Sigur que Anto sí. ke a manda hi y virtual hug pa Misha tambe. Pero Hi, Minerva, virtual hug. Tutu. Minerva, un pregunta ku mi a haya y pasobra ku mi conoce Ellie ku Gavin, mi sa ku esaki ta algo ku Secaboso tambe ta asina. Pero e ta asina y mi a purba lesa onderzoek. E ta moeilijk pa haya hopi onderzoek erover, pero ku tin Personanan autista ku ta sim foral ora nan ta den un bilingual of multilingual setting nan ta gusta ingles mas. Ta tin un maestra ku ta tin 40 aña den edukashon a bin un di e lezingnan i el a bisa mi su take out of this ta ku e ta blijkbaar mas fácil, e ta sinti ku pa e muchanan ta mas fácil pa nan papi'e. Tin onderzoek ku mi a lesa tambe tin te maken ku e uitspraak ta mas fácil, pero tambe pasobra tin hopi mas ku nan por wak i siña di djele den settingsnan manera den Caribe, den cierto partinan di Latinoamerica, pero tambe na Merca, por ehempel, unda cu tin e e e taal, e moedertaal di por ta e mayornan versus e taal cu nan ta wak rond. Tambe a lees un onderzoek daarover cu Oké. segun mi tin algo phonetically. Aha, phonetically, juist. Sí, dus tin algo den e sonido di ingles, mi no sa si ta e entonatie, Por ta. cu ta haci cu nan ta pick it up quicker. Aha. Pasobra hopi bia nan ta ripiti tambe. of Sí. Ja, kenmerkend nan ta toevallig mi ta kòrda un kaso mi ta tin di un mucha hòmber ku durante testing e tabata papia English ku American accent. Anto el a rabia, el a papia ku un British accent. Interesting, oké. Awor mi ta hei interesting. Back then mi hei Oké, oké, ja, ja, ja. Dus e tabata, hi, how are you? Despues ta mene, I am mad. I'm ta. Pero it was something den e intonatie ku a, dus it my hopi interesting. Dus kon el a kopier, anto probably el a associate negative Sí? emotions ku For British sure, English, for pero, sure. Yeah, so that was interesting. Mi ta sigur si mi kasá ta skuchando, e ta probably hariendo, pasobra ami ta hasi esei ku spañó. Ora mi ta rabia, mi ta tune in, mi no sa un Mexican Spanish from I don't know where. Pero probably e ta inderdaad ku bo ta sinti bo por express bo emotions. Sí, at some point. Miho. Pero en realidad ta ku tin hende, i mi ta ripará ku hendenan mas grandi, i mi ta tende Te hasta ku mi mes mi sa hañ'ele. Ku nan ta bisa mi, pero dikon bo ta makaka asina anto bo ta papia ingles mas ku. Anto, I mean, den mi kaso, sin laga foe ta e idioma ku mi a forma mi mes profeshonalmente. Dus, with all due respect, mi ta sinti mi un tiki mas sabí den e idioma ei, so mi ta bai us'ele pa ekspresá mi mes mihó. Mi woordenschat por ta ta mas grandi den e idioma ei. Pero also, dikon nos ta wòri? E meta mester ta Comunicacion. Anto si bo a comprende mi, I mean, why is it a problem? Pero como mayor, ami ta adulto caba mi por defende mi mes, pero como mayor con esey ta bay, mi nerf ima haya pregunta aki con pa mak mey cu mayornan cu ta haya comentarionan asina of nan yunan ta bin bisa nan cu muchanan no ke hunga cu nan pasobra cu nan no ta papia papiamento of pasobra cu nan papiamento no ta bon of e juffrouwnan ta bisa algo. Kon mayornan por bai om ku e situashon aki? Anto kiko ta por ta learning lessons of of kiko nan por neem mee? Wel, den mi kaso ta ta hopi difísil. Pasobra mi yu muhé Ellie tabata non-verbal pa basta tempu, basta aña. Anto mi a haña mi ku problema ku ora e tabata, mi a haña konseho for di Crystal van Nes, su tabata su logopedist, pa purba di mand'é un peuter pa yud'é pa e por papia. Pasobra dor ku ma maestra di chi di ora e ta tin un pa dos aña maestra kaba Wow. tin algu, anto Ok. mi no por a lag e no ta yora. E no ta ta yora, e no ta grita, e ta keda mm mm mm, esei ta ta su taal. Mi no por a haña un hende pa por wap'é, enton mi mester a kita Ok. trabou. I dor ku mi no tabata no ta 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 tin problema tambe, enton dòkter sa mi ku haña mi yunan trae otro, preferibel. Anto mi tata na estado di Gavin. Wow. Anto era mandé crash. Anto apenas el a siña e mam e palabra mami. Anto e ta generalisa tur hende. Tur hende ta mami. E mm -hmm. ta homber, mujer, mucha, e ta yama bo mami. Anto nan a corrigié. No, ami ta juffrouw. Mm -hmm. Awor despues el a cuminsa yama tur hende juffrouw. Anto asina e ko a sigui. Okay. Pero el a gara e lenguaje ingles. I mi a haña mi ku famia ta yama mi, yama nos makako. Anto mi a haña mi ku dos diferente logopedista ta bisa mi. Un ta bisa mi, lokual ke papia, si e ta papia awoki in ingles, papia kuné ingles. Si e ta papia mas lat papiamentu, papiamentu. I mi a haña un otro ta bisa mi ku no, bo tin ku push'é pa papia papiamentu. I den mi kurason a sinti ku mi kier komprendé mi yu. Sobi dje e no a papia pa hopi tempu, anto apenas nos ta papia kuné. Dus, na final ami a sigui lokual ku ami ta sinti. Mi ta papia kuné na ingles, pero mi ta ripitié na papiamentu. Pero bo ta haya sa, bo ta siña, bo ta, bo ta siña bo, bo yu su body language. I esei ta importante, pasobra e no ta, den kaso di Ellie, e no ta express nada. Anto mi ta haisa mesora, e ta bin e ta kai sinta tur anochi of atardi e ta kai sinta. Ya mi sa kiko e ke a kaba, e ke kome. Pero e no ta pidi mi. Anto si e wak ku mi no ta hasi nada, e ta kuminsá koba. E por yuda su mes, pero e ta floho, e ta kohe lokual ku ta mas fásil p'e, anto ta nan ta bisa snacks. Anto e ora ya kaba mi sa kiko ta. Anto mi ta puntr'é, Elly bo ke algu? Esei ta keda wak mi, ah, maybe. Anto mi bisa, bo tin hamber? E ta, pero e ta komprendé mi esei. Pero si mi papia lihé kuné, e ta pèrdé mi. I un ko ke ta bisa mi hopi biaha e pala e papia ingles no ta hasi su horea dolo ku ora bo ta papia papiamentu pasobra nos ta grita hopi den su manera di ki kon e ta skucha no. Anto mi ta bisa kon asina e di mi bo ta papia gibberish bo ta papia hopi lihé hopi duro anto e ta su horea dolo anto e no ta komprende mi. I esei tambe ta un di nan ku mi ta haña problema ku skol ta bisa mi E ta comprende, pero juffrouw ta bisa mi e tin cu splica na ingles y papiamento toch. Pero um, tocante di con mi ta haya um, sociedad, ta, e ta keda cu, oh, bo ta macaco. Ah, mi yu tambe papia ingles, pero e no ta asina. E ta, asina bo ta, si bo ke papia cune, bo tin cu papia cune in ingles. Y esey a pone cu mi yu muhe chikito, cu e tin shete aña, El a lanta di dje automáticamente pa papia ingles kuné. Apenas el a kuminsá puntra mi dikon e ta papia ingles. Dikon e no por papiamentu. Dikon e no ke sinta banda di mi pa kome. Dikon Gavin ta bai den kamber sierto ora. Tin hopi challenge ora bo tin diferente yuas. Anto na final mi mi no ta laga mi ta tin famia ta bisa mi ami no papia ingles kuné. Mi ta bisa awel bo bo no por bai komuniká kuné. Anto si abo komo adulto no por bai un rato den su mundo anto bo no ta aserk'é nunka. Anto mi tin mi ta kere nos ta asina afortuná ku ful e famia a comprende pasobra bo tin cu splica tambe. Mi tin un tata di 70, 70 y pico aña, mi mester a splique pasobra na prome instante nan mi mi suegro no kier, no con bo ta manda e school y enton nos mester a eduque pasobra ya manera ta bisa nan tur ta asina y el a bin comprende. Enton mi ta bisa e mucha ke ta e mucha e ta bai skol sa ka un lei bèrdat pero e ke hunga e ke express e ke e ke kore i awor ke e ta ful otro mucha i na final kom ami por bisa ku no mi sa wòri kiko otro hende ta pensa di bo yu òf di bo si bo yu kier papia ingles bo ta papia ingles kuné manera ami a haña Elly ku a bin yuda mi ku Gavin pa kome. Anto el a bisa mi ku so mi a splika ku mi yu muhé no ke kome ku utensils. E di ku mi si bo yu ke kome ku dedi pia, el ke kome ku dedi pia ta ten ke hinka e kuminda den su boka. I te awe asina ta, e no ke kome, e den restaurant si e ta wanta, pero e ta preferibel kome ku su dedi. Dus esei ta lokual ku eksperensia ku ami tin i e ta keda, e ta keda fastioso pero despues narmate e ta bira un kustumber ku E ta papia ingles y ami no sa unda con pa papia na ingles, mi ta dal na papiamento, despues mi ta google search con ta bisa na ingles, esei mi no worry mami, m'a comprende mi, ok. Pero e ta, e ta, ya, e ta, bo tin cu bay, bo tin pa bo, pa bo atrobe si bo kier comunica cu bo yuna, bo tin cu bay, si bo kier ta den bo yuna, bo tin cu bay den nan mundo. E no ta difícil. E no ta, si abo laga, si bo laga bo mes, duna bo mes un chance, no ta difícil. Mm -hmm. Esei tambe te kos, no? Duna bo mes un chance, manera bo ta bisa eduká e otronan. Um, si mi por chime in on that i por ta duna un tip ku eigenlijk um, juffrouw Anne si a splika, um, si e ta pasando na skol ku muchanan ta bezig ta um, tere of ta haña kesaki ta un, un punto pa nan bully'e, um, hasiele un learning moment. Papia ku e skol wak si tin un forma ku esaki por wòrdu papiá, por wòrdu spliká di un forma ku e otro muchanan ta komprondé. It's not a big deal. Vooral awendia hopi muchanan ta exposed na e idioma ingles, dus nan por komuniká in some way. I si e no ta bai shen por siento verbalmente, Muchanan ta hopi creatief. Si nan ke bring a message across, vooral in play, Nan ta hasié. nan ta hasié. E experiencia ku anos tin anto ku esei ta ta e miedu ku mi ta tin di mi yu muhé ku mi yunan te awe no a wòrdu bully na Caiquetio. At all. Nice. At all. I mi ta yasina nan so nan no a sinti ningun momento intimidá òf bully i esei ta e promé kon promé kos ku nan ta bisa na skol ke bo no ta hari otro. Porque bo no ta bully otro y esey ta algo semper y mi ta bisa nan tambe, so nan tambe ta tenta. Mi ta bisa nan, bos no mag hacié. Mi ta bisa no, nos no sa. Nos sa, nos ok. Esey ta nice, e ta echt nice. E ta pone cerca nos pa mi djis hak in. Um, no, no, mi no kier mustra cu nada no ta pasa na nos school, pasobra un mucha ta keda un mucha. Mucha, of course. Pero hopi biaha nos ta tackle e conan. Di biaha. Anto a pasa algo den pauze, berdad, ora bo drenta despues di pauze ta cuenti cuminsa bek cu les, pero pa nos e ta mas importante let's talk about it, anto sinta papia tur dos, pidi despensa, no ta pasa mas, nos tin e ter protocol na scol tambe cu nos ta traha riba djele, Anto kaminda ku di biaha ta wòrdu atendé na muchanan ku sí ta tèr konstant pa nos tambe yuda nan, pasobra esei tambe mester un ayudo. Un mucha ku ta tèr, keda tèr tambe tin mester di ayudo. Dus e ora ei nos ta tackle kosnan di biaha. Mi ta wak Oriana sintá einana i konhuntamente ku nos trahadó sosial klasnan ku nos ta ripará tambe ku Tin bepaalde abilidadnan ku falta komo klas. Nan ta haña tambe e ora di e sociale werkster. E bia aki huntu ku jefrouw Oriana ku t'ei komo stagiaire seshonnan speshal kon pa mira nan mes zelfbeeld, kon pa trata hende, kon pa, dus nan ta haña diferente seshonnan ku nos ta brinda nan den ora pasobra riba nos programa sa ta si ta diferente ku skol regular. Nos tin e parti di abilidad soshal, SOFA lessen, dus social abilities. Anto e ora esei ta echt como un onderdeel. Ta surprise cu esaki no ta onderdeel di djis tur school, pero ok. No, si, e ta cay echt, e ta un vak, ban pone asina, si mi mag di papia den e termen ei. Y e ta wordo brinda, dus echt muchanan ta siña de todo, conta te dies, hunto cu e programa tambe cu nos ta neem over tambe, cu ta e conscious discipline, cu tambe nos tin cerca nos, con pa deal cu bo mes y deal cu otronan. Dus it's okay cu Gavin ta asina, anto by then nan ta trate, nan eigenlijk op een gegeven moment ta echt bira no un famia, wanneer ta bisa echt nan sa cu ta diferente, it's okay pa ta diferente, anto Manera mi ta bisa echt e prome cos ta cu anos como maestronan ta mustra nan cu nos ta acepte. Dus na e momento cu nan wak esey di nos tambe, esey ta pone cu e ta bira gewoon normal. Y nan ta sintié, no? Si, masha hopi mes. Mi señor, Minerva ta papia y mi ta haña kippenvel y pasobra ta añas nan nos ta mira y scucha di mayornan e mesun storia aki. Dus nos tin echt succes, ervaring cu tanto muchanan cu disabilities nan di e forma ey, pero tambe riba e gedragsproblemennan. Nos tin algun mucha tin biaha tambe mester bay respaldo pa cu ayuda pa gedragsproblemen. Y toch asina, mi no ta bisa cu e gedragsproblem a bay, pero bo ta mira cambionan. Dus un mucha cu bo ta haya un verslag di e school anterior, ento Di repente el a drenta nos skol i te ainda nada di loke tin skibi den e verslag no a sosodé. Ke ta mala mucha, si, oké, pero niet op di e nivo ei. Dus esei nos ta nos por ègt konta di hopi ervaring asina. Mi ta sigur mis koleganan ta skucha i nan sa mi ta kere kada un ta nod from yes, juffrouw Annecy, bo sa di kiko bo ta papia, sigur ku si. Mi ta kere ku nos tin hopi di siña ainda komo society como community um, di e, e small islands nan aki ku ta exist ku nos a kis ku nos a kis pa crea small islands. So hopi biaha ta ta comunidad y sociedad mes ta pusha cierto grupo di personanan un banda anto laga nan existi den un, un parti apart. Juist. Mi ta kere nos tin hopi pa siña ainda. Um, mi ta scucha juffrouw Anansi papia y di berdad mi ta sinti cu mi no ta comprende con e cosnan aki no ta common elsewhere. Ora cu mi ta topa, por ehempel, Minerva mi mes no ta juffrouw di su yunan, pero merdia mi ta bay na, dus nos ta bay hunto cu e muchanan na porta, tin ta subi bus, tin mayornan ta busca nan, y con mi ta wak Su dos yunan ta bai kas asina kontento. Si opa bin buska nan, nan ta happy. Nan, nan tin ku brasa kada un di nos promé ku nan sali bai opa òf mama. Dus mi ta leef mee loke Minerva ta bisa, ku e muchanan ta ègt, den e kaso di Gavin ku Ali, ègt felis eigenlijk. I esei ta loke bo kier, no? I bo ta wak e kami na kas. Si. Bo ta wak mi e Ellie ta yega kas den auto kaba e ta bisa I have homework mami I have homework anto mi bisa si e ta bisa trafiko trafiko e ta yega e ta e ta sinta ke buki mi bisa oke pa mami kome prome anto ora bo kome bo ta relax anto ta hasi no mi ke hasi di bia. Anto su mes ta bisa mi ke firma. Ah, si. Pasobra ta sigur ke el a hasié bon. I remember mommy. Mi di oké ta bon, e ta kòrda. Dus e ta full un un i e mucha hòmber ta bisa ami no ta haña huiswerk. Tur ta haña huiswerk, e no ta haña huiswerk. Anto yora nos ta dun'é algo tin biaha òf su mes ta hasi algo p'e, sa, e ta leuk. Pues e motivatie ku nan tin ta inkreibel. Nice. Mi ta mi ta spera ku un dia mayoria di nos muchanan no matter um, si nan ta wòrdu konsiderá regular òf no, por bai kas despues di un skol i sinti asina. Um, mi ta kere nan, nan ta spend asina hopi oranan i nanan. Ideally e ta un nice environment, no solamente trobe riba e parti di enseñansa formal, pero edukashon den general, soshal, emoshonal, tur e partinan aki i pa nan por krese i ta miho personanan in general. Mi ta kere ku that should be a goal in all schools anto to for all children. Yes. I pa hopi di nos adultonan tambe. Sí, ami ta un pa e adulto mi ta bisa un tips ta Ta einan pa bo yu. Bo sa, anto no matter what kiko pueblo ta bisa, pafó ta bisa, mayornan ku ta di nos skol por ehèmpel, mi sa ku nan sa, pero ta einan pa bo yu. It's not easy, it's not easy pa bo bai seka misha ora ora un mayor tin ku bai, e no ta fásil. Hopi biaha tambe nos ta haña mayornan ku nan mes ta struggle ku nan mes, dus op een gegeven moment e ta bira moeilijk. Pero breathe in, breathe out, anto het komt wel goed. I e kontakto ku nos komo skol, nos t'ei pa pa mayornan, dus esei tambe ta hopi importante. Thank you. Mi ta bay puntra, Misha, is there anything you wanna leave us with pa mayornan ku ta skuchando of anyone listening, si tin algo ku bo kier pa keda den tur hendenan mente? Yeah, I guess Den nuebe añanan ku mi a traha na psikiatria, I have yet to meet a crazy person. Nice. Dus, mi no sa, every day ku mi ta traha, bon, mi ta traha stukken minder awo, mi ta traha un bia pa siman awo, pero every time I get a chance pa sinta ku e muchanan, pa sinta ku e famianan, I really do have a good time. Pasobra everybody has a story, anto it doesn't matter everybody's opinion, it's your story. Anto hopi bia mi ta bisa parents like, You have the pencil and your kid is the paper. Help them create a beautiful story. Dus be part of their story. No, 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 no trata di bende na un buki. Try to be part of that story. Dus it takes patience. It takes one day at a time. Pero ami semper ta bisa, if you have a just the tiniest moment pa sinta y enjoy your kid, just what they show up with, what they bring to the table, do it. Pasobra nan ta kòrda e momento nan e hopi mas ku e tres oranan pa spend trying to, bo sa, pound in a routine den nan kabes. Just try to have fun and enjoy the moment. Thank you. Minerva, como parent, is there anything ku ku bo kier laga nos kunele awe prome ku nos close off this episode? Well, prome kos mi ta kontento di ta kinan. Yay! Mi spera bos por si kontinua ku esaki, ku topiko ku diferente mas ma ma maestro kesenan i ku otro skolnan por adopta un tiki. So mi tambe tin un yu mas chikito ku ta bai un skol gewoon basis. Na kas e ta otro tambe, dus na kas nos no ta pone sinta na un mesa hasi, e ke drumi riba stoel, e ke drumi riba flor, e ke bai riba pafó, as long ke hasi su huiswerk. Uniko ku ami por bisa ku si komo mama, komo mayor, abo no por give up. Si abo give up, mi sa ke ta duro. Ami tin dos yu diferente i plus un chikito. I un yu mas grandi ku ta mi pareha. E ta, e ta, e ta duro, bèrdat, no ta nenga. Ohalá ku tin algu pa mayornan por ekspresá, por sinta, ya a pasá nan a purba, boso nan a purba, e ta ta yuda. Osea mi ta yuda ta mas chikito. Bo ta siña konosé mas mayornan, mas eksperensia, pero e ta difísil. Tur hende ta traha. Pero e ta e ta algo bon. Si bo ta sinti algo komo mama mayor, bo ta sinti algo, bo tin ku speak up, bo tin ku hasi. Ai ta ku bo pareha, ku un otro persona, si bo mester ayudo profeshonal, busk'e. Pasobra sin abo no ta stabil, bo no por yuda bo yunan. I e no ta tur dia ta malu. No ta tur ora ta malu, e muchanan ta leuk. Bo ta hari hopi, nan tin hopi idea, hopi fantasia. I laga nan. Laga nan hasié tal ten ku nan no ta hasi nan mes daño òf e no ta ekstrem pero laga nan. Esei pa mi ta deseite. Thank you. Juf Annecy, anything else you want to leave us with? Bon, si mi por duna un tip na mayornan ku si bo tin un yu na regulier onderwijs i pa un of otro motibu el a wòrdu diagnostiká i e mester bin speciaal onderwijs, ami ta bisa, ya, mi mes no tin un yu di e forma ei, pero lo ami no duda. Mi ta bisa duna kada mucha, brinda kada mucha loke ta p'e. Si bo mantené na un skol regular, bo ta bai gewoon frustra un mucha, bo no tene prepará manera Minerva bisa, bo no ta ei pa semper. I mi ta bisa, dun'é algo ku ta na su nivel ku e por help su mes den future. Anto no duda, speciaal onderwijs no tin nada, nada robes na speciaal onderwijs. Manera mi a bisa na comienso, e unico cos ta cu nos ta duna les na Papiamento, e Hulandes ta bin despues. Nos ta brinda si, ban bisa, oportunidad foral den e grupo 7, ya caba nan ta siña algun palabra na Ingles, con nan comun, no? Pasobra ya bo mester sa. Pero ya e Hulandes ta bin ora bo bai voortgezet, nos ta muchanan ta sluit aan na SPO, het komt wel. E caminda ta gewoon mas largo, pero mi ta bisa make it happen pa e mucha. Pasobra si bo lag'é den basisschool, e ta wordt het niks, anto e ora ei bo no a brinda bo yu nada. Dus Kalke mayor ku ta skuchando, no duda, skol Kaiquetio, pa mi por papia di mi dushi skol, anos t'ei, anto pa brinda na kada mucha loke ta pa kada mucha. Dus ègt e mucha pa nos ta hopi importante. Dus esei mi por bisa ainda. Thank you. Mi tin ku bisa ku e comments nan ta hopi positive, hopi palabranan di admirashon komo mayor, komo skol i mi ta genuinely spera ku mayornan e konversashon aki si boso por share ku otro hendenan den boso bida pa nan tambe skucha e conversationsnan aki, realisa ku tin ora algo ta scary simplemente pasobra nos no sa. Mi mes ta pleasantly surprised den hopi aspectonan awe. Y gewoon nos tin cu sigui siña y sigui share. Mi ta kere cu e hopi di nos ta kere cu nos ta hopi inclusive, cu nos ta hopi open-minded, cu nos ta hopi sabi, whatever that means. Pero e realidad ta cu e ta tuma a little hard work pa bo genuinely yega na un nivel di empatia y comprension, tolerancia pa cu ken nos tur ta. Dus one conversation at a time, pero please share this information pa e por yega na diferente hende. Reach out if you have to, manera Minerva a bisa si bo ta un parent y bo tin questions, mi a siña throughout these last couple of years cu parents ta hopi open pa have conversations, exchange ideas, what work, what doesn't work, manera Juf Annecy a bisa y Minerva a bisa e conversation ta scary, pero you can't give up. Anto you just have to keep going. Ta miho pa bo por brinda bo yu un oportunidad cu ta klop cu nele y cu ta bay hibel na su max potential cu bo purba mantene un caminda cu no ta pele, anto e ta bay djis frustra. And if you need more help, look for it, reach out, right? Manera Misha a bisa, focus on the little things, hopi bia fe inanan, e kosnan grandi mes ta bini. So thank you for tuning in. Mi sa ku episode di awe tot un tiki mas largo ku normal. I love when that happens, so I'm not ni concerned. Pero danki pa boso ku a keda tuned in. I otro siman nos ta bai tin un rerun di last week's episode pasobra ta long weekend y mi ta kere cu Sincerely Carolina despues di 52 episodes por tuma un long weekend. So mi ta bai take un long weekend, so nos bai rerun un episode, pero don't worries, e siman despues nos bai tin un new episode. Nos bai papia cu Dr. Paula Kebelaar atrobe riba e topico di diversity in its whole, e impact cu e tin riba society di berdad, vooral ora nos ta papia na nivelnan mas macro, dus ora nos ta pensa riba nos economia, e development, sustainability, um, Diversity no ta djis pa e persona individual ku no ta sinti su mes inkluí, pero e tin un impakto di bèrdat riba ful nos komunidat i sosiedat i development di nos mundo en general. Dus mi ta spera ku si skucha personal stories no ta sufisiente pa bo, ku si nos por papia na un nivel mas grandi bo ta sinti e nesesidat pa inderdat bira un persona mas komprensibel i inklusivo in general. Thank you so much for Thank tuning you. in. Thank you for having us. Yes, thank you for being here, pa ta open to have this conversation. It was a really nice one. Normalmente mi kindness cards nan i mi a kambia di tas, mi ta mi ta purba di of mi ta purba di ora mi ta switch tas ta conscious, pero anyway, so mi no tin kindness cards, pero mi ta bai just bisa boso kind words in general. Nice. If honestly, thank you for the work that you do. Keep doing that. I will. Bringing light to the hearts of parents and kids. Minerva, mi por imaginá ku e no ta fásil manera bo a menshoná. Tres mucha ke ben tres mundo kompletamente diferente. Dos di nan sowieso ta require extra understanding di bo banda. Danki pa sinta awe i share these words i danki pa. Pa invitá mi. Sí! Danki, danki di bèrdat pa keep fighting pasobra esei mi sa por ta hopi difísil but you keep doing it, you keep showing up. By the way, es e ora bo tin dos yu asina of bo sa yu speshal e ta kambia bo komo persona tambe no? Bo ta mas komprensibel segun mi Bira eksperensia. un hende speshal. Bo ta Dus den kambia. speshal like e si E ta pasobra nan loke ta nan ta brinda ta gewoon nan ta totally impakta tur wonderful. hende. Si. Yes. Si. And thank you for sharing that. Mi ta kere nos tin e tendencia di wak hopi doomsday scenarios anto manera un emocion hopi negativo riba e situacion, but it doesn't have to be. So thank you. Misha, I know you're very busy, so thank you for finding the time and sharing your knowledge with us. I hope you get to continue the nice work as well. Mi a tende hopi cosnan positivo di bo como profesional, so I would love to hear more of that. Manera bo sa, mi ta papia hopi cu Kay, she's a fan, so. Dus, Kay is a fan of hugs as well. Yes. Dus, danki di berdad pa e trabou cu boso cada un ta haci diariamente. Kòrda tune in on Wednesday riba mi Instagram stories pa boso por gana un super cute Daus Blauw mug di The Shelf. I hope you have a nice long weekend. Si bo ta bai kampa, for those of you that like that. I don't. Pero for those of you that do, mi ta contento boso por have that again. Genuinely, I'm happy about that. Y again, si bo no a wak e episode di last week, tune in next week. And if not, make sure that you subscribe, like, share, whatever it is that you have to do. Sapi Mix Studio. If you don't like watching long episodes, but you like to listen while you cook, for example, kòrda ku bo por skucha e episodes nan riba Apple Podcasts, Spotify y Google Podcasts. So remember that. Again, thank you to my awesome sponsors for allowing these conversations to happen. Lindy, ProFrame, and The Shelf. I appreciate you very, very much. And of course, Sapi Mix Studio. All right, I will see you again. Technically not next week, but technically, yeah. And take care, be safe, and be nicer people, period. Bye. Thank you. Sincerely Carolina is powered by Lindy Boutique, ProFrame, Gelatissimo, Neutrogena, and Purina.